L'ultimo settembre Mette firme e timbre Abba il fede e festa a Gremm E poi da qualche altra aveva La mia donna è passata I cammini sono lasciati La mia nera in gatto l'ho portata E pieno e pieno l'ho imbarcata In due porti si fa scioggiare E poi la sera sartare Ma questa volta che è andata Alla cattedrale si è andata Passa in processione sotto le mie L'amnazione Fino alla domenica D'armena Poi alla basi E' festa per tutta la semina Prestata in un sacco di cristiani Mezza chissà Sto ne migrante C'è venire da alti candenenti Ci viare giusto E ci vi alla fai Si la metta e si lasse Non esiste stanghez Sto solamente contendez Arrai vladai glaretrati Per batarai stona preparata Dopo che la mia donna In dalla chiesa trasa aut Un vescovo Faccio la predica E del salato Il spettacolo della batarai A commenza Me ne vuol speciate O al tenso ne vengono Un saluto E un abbraccio a tutti voi Da Corrado Spadale Grazie a tutti Grazie a tutti